Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Star Time, las 4:47. Sa liwat mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon tagpanamati sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa Kutob Marambutan sang aton sini-broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 22. Pagi sa sini nga palatuntunan, liwat naman nga mangin kabuylog naton ang bilog nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas nga mga balita nga ila natipon sa ila sinitag sa ka mga area sa assignment, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri nga mabatian sa inyo palatungturan Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Joe Macairan. Back up diri sa aton nga IT Expert Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa isang nga regular anchorman sa siring nga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinebaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa Labilin, isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Manay-naya-naya ang lakat sang panahon karon nga hapon diri sa siyudad sang Bacolod, sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Although nga may LPA nga ginamonitor ang aton nga pag-asa, pero hindi ini maka-apekto sa maayo nga dalagan sang aton panahon. Nagabutlak pa ang silak sang adlaw. Pero kapyar ka mo nga ang dupoy-dupoy sang hangin, matugnaw no? Init tugnaw, nga nagaigo sa aton lawas. Kung mahina-hina ang aton nga immune system, kung hindi ka kabalo magdala, basi mabalda ka. Kung nga kung medyo lain ang pamatsyag, pakig ba tuigid, hindi lang magparumatay. Inom bulong, kaon mayo, pahuway. Pag may time, kulo pabalhas. Kay amon asiling ko nagligad pa ni nga simana hambal ko. Sa amon nga lakat sang panahon, trangkaso nagaatake sa tawo. Ang tanan nga ginabatsyag mo sa trangkaso, ara man sa COVID-19. Kita mo, inigid lang adlaw, nagkonfirmar ang Kapitolyo Provincial nga nagpositibo sa COVID-19 si
Governor Eugenio Bong Lacson. Advisean siya sa si doktor nga magpahuway pulo kadlaw. Asymptomatic lalasan talutrang kaso. Ipahuway wala anay si Governor Lacson matapos nga nagpositibo sa COVID-19. Iway dapat kahangawaan ang aton nga mga pumuluyo sa probinsya. Okay lang si Gob. No problem. Bakunado man si Gob Lacson I understand naka-booster shots na gani si Gob, no? Trabaho mangyapon normal ang aton nga Kapitolyo Probinsyal pagbalik sang Lunes. Ara man si Vice Governor Jeffrey Ferrer na mag-assist man kay Gob whatever nga mga kinanglanon. Kaway man niya problema ang Office of the Governor kaga Office of the Vice Governor. Kay kun baga sa mga basketball team may tandem sila yang duha with the support sang aton nga mga provincial board member. Baloon taman karon ang lakat sang sitwasyon sa trapiko sa badonaton sini nga pagpanglagad. Masamiman nga mangin katimbang sa sini nga programa. Ang ato sini nga patrol to nga ang piloto si Aksyon Papang Nixon Tahom. Pang Sabadong edisyon sa Aksyon Report Afternoon Edition. Upod nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Pagi saya karon hibaluon ta ang sitwasyon kaglakat dalagan sang trapiko diri sa syudad sang Bacolod. Gina-call taliwat ang atensyon sang IPM. IPM ay hapon. Ini kapila ta naman ni Imuno Permis program ta. Kung hindi sa sini nga patuntunan sa Action Night Patrol. Kung magkarga ka mo sa basura nyo, hindi nyo abi pag tuduhi gid karga nga naga-alawas sa inyo ginakargahan. Kaya ang tendency kung mapalid sa hangin, nagakadagdag sa dalan, kalaw ay lantawon, highway pa naman. Alingida sa may old airport, o kada gabi ginabla mapuli ko. Gabi puli kami ni aksyon ninyo, dulong niya ko. Plastic kag sinako sa basura ang kakawigis tong adalan. Kung ikaw nagasakay sa motor, pagkundasig dalagan mo, basi makayasan ka, makibot ka. May tunumpok sang basuras tong adalan. Di ba siya mo pananghalinan sang imo nga pag-aksidente. Palihog labi, basi makol man ini sang head sang aton nga IPM. Dabi nga advisean ang ilang nga mga driver nga nagapanghakot sang basura. Blang, hindi pag patamaan karga nga nagalawas ang basura kay nagakawigit sa aton nga dalanon. Una sa balita, una sa aksyon. Kalaw ay lantawon ang kwan, ang basura nga ara sa tunga dalan nagalalapta. Congratulations man sa aton kapulisan sa Bacolod City Police Office under the leadership of Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginton over na kahapon ni Bacolod City Mayor Ibilio Bing Lonardia ang inisyal nga 7 kabag-o Mitsubishi Strada nga patrol car para sa Bacolod City Police Office. Kurti ang yuhom ni Colonel Martir sang mabato niya ang nagainaw-inaw kag bag-o nga Mitsubishi Strada patrol car para sa Bacolod City Police Office. Ginblisengan kahapon before ginton over kay Colonel Martir, no less than si Bacolod City Mayor Ibilio Bing Radia, ofod kay Vice Mayor Ercel Pamilyaran kag sa mga City Councilor sa Bacolod ara gid nga nagtambong ang mga executive sang City Mayor's Office. Ara man gani si Kwan, kitaan ko sa picture
Si Dan Atayde. Wow, harap man siya. Congratulations sa Bacolod City Police Office. Hopefully ining bag-o nga mga patrol cars nga gindunar sang LGU sa Bacolod makabulig-bulig. Kung hindi kiba naton mapauntat, mapaganhagan ang krimen kag mapanaog ta ang crime rate sa syudad sang Bacolod. Kag mapadasig ta ang pagresponder kung kinahanglan ang police assistance. Wala na rason ng pulis ta hindi maka-responder gilayon sa ano man nga mga insidente sa ila sinitagsa ka area of responsibility. Kaya subong siguro kung di ko magsala ang kada police station sa Bacolod hindi magnumbo sa 3 ang ila patrol cars. Diba ganit nag-4 pa? Kabay pa nga makabulig ini sa pagbintinar sa katawhayan sa syudad sa Bacolod kay ti damlag pa nagamba na si Colonel Martir hindi siya gusto makitaan nga ang mga patrol cars ang mga police station ara nagaparking sa tubangan. Gusto ya kada adlaw kung pwede lang kada gabi kagahon libot gid. Di pwede ta na mahimo sa aton nga mga station commanders. May tinatawag nga time clock ba na mong may clocking man na ang police visibility patrol sa aton nga mga police station diri sa Metro Bacolod, I believe, no? May crime clocking na sila ginatawag ba kung ano oras ang masamig kakatabo amo nga insidente kung dira na sila ginatawag ga focus may ginatawag sila nga 8 focus crime. Mga lugar nga masami, nagakatabo ang mga aksidente, mga insidente. Dira na sila permi naga-standby. Bakit anang ila sila nga presensya? Inang mga patrol cars ka bag-o ha, kay kung inyo madumduman, si Police Brigadier General, Anay Bacolod City Director, karon General Flindong Bona, ang aton nga Regional Director sa Western Visayas, kadumdum kamo. Inkompleto yagid ang bag-o man nga back-to-back patrol sa aton kapulisan diri sa Bacolod from 1 to 10. Kay pura man tutaran bag-o. Kini bag-o man may palaboton pag additional nga 7 nga iga panagtag ang LGU sa Bacolod para sa Bacolod City Police Office. Kay 7 pala ito natag. Yung mong ini 7 gin panagtag ini anay ni Colonel Martir sa mga busy nga lugar bala. So ang 7 ni bakadto sa police station 1, 2, 3, 4, police station 6, 7 kag 8. Ang 5, 9 kag 10 sa second batch kay may 7 pa nga palabuton mo. Ang iba na ipanagtag na sa mga iban nga unit sa kato kapulisan sa BCPO. So ining 7 lang anay ka police station ang tagaan sini. Hopefully nga sa mga station commander blang nga nagapamati karon nga hapon kasi mariikon yun sa inyo nga mga driver sa inyo patrol car. Kaya mo na sila mula nga bisanano sugit nga bag-o ang isa ka butang kung wala ginahalungan di na magdugay ang serbisyo ya. Pero kung ginahalungan ta nga daw as if kang ginapalangga ta, as if nga daw ginaangkon ta nga aton, ginasigurado ko matiner ang isa ka bagay like ining patrol cars. Kaya mo na kinahanglan may ara kaya nga designated driver. Hindi nga sila nga lain-lain bala ang driver. Tapos sa mga driver, ti kabalo naman sa ila trabaho every time antes, before and after na mag-duty sila sa ilang patrol, mariliebo sila bali sila siling upod. Kailangan ma-check na ang makina, ma-check ang temperature, ang oil, ang gatong. Is open na mong sa magasunod kag maga-take over nga driver, gina-check na permi. Hindi lang pawalaan ba? Pag ilibo mo sa upod mo, dahil mo sakay lang.
Kaya giga-check sa tubig. Da kung may mga tubig pa na da ang salakyan mo, may kompleto pa na sa oil. Muna bla. So kinahanglan ang driver dila nga in charge. Amuya ang masamig mag-check kang ang hepe, amo na yang magsukot permis sa iya ka tawo, nga driver. Lalo check sang driver nga marelyebo sa iya kung anong diferensya sa salakyan, kung may mga gupi na kadaan ano. Eh hambal ni kaya Martin, dapat halungan nyo na kay nalagsam na naghahatag ang LGU sa aton sa salakyan, hindi man permi. Di ba? So muna nga, ang tagsa ka driver sa bag-o nga mga patrol cars kagin isyo, alis sa Campo Crame, sa Pro 6, kagalin subong sa LGU, dapat halungan nila na ikabig nila nga ila personal nga salakyan. Kag hindi nga siling bisan sino lang masakay ka magdala. Mara dan ibang driver nga pagpawala lang mo. Bisan daw linagatok ng tulaan sa salakyan dito pawala man sa katigidlagan pa man mo. O sa kabalo gali mga suspension dang mga karagalan sa salakyan gali mga halog ng twerka. Oh, muna bla. Kaya nang ibutang da nga driver matanda kag mapisan kag matinlo. Mo importante da. Kaya lang ang salakyan nga bag-o permi na kwan. Permi na tinluan, paliguan, permi. Para gwapo. Para ang nagasakay nga pulis, kung laway man siya, madalas sa pagkagwapo, kapag bago sang salakyan nga patrol, na hinasakyan. Diyan laog ko lang na. Nabigay ba niya ang salakyan nga permi tinlo, di ba? Permi ginapaliguan. Wala bala ginapawalaan. Muna nga kung mag-turnover ang driver sa masunod nga driver, kailan nga i-check man sang mag-salot sa iya para nga at least wala kanahan. May mga dulod diferensya da pabaloon gid ang hepe para nga once and for all ang balatian niya hindi na magdako pabla. Gamay pala kadaan disponihan na. Muna permihan balik ka na martir sa interview ta nga sila niya minasigahom kung halungan ina sang mga driver sang hepe ang mga bag-o nga patrol cars nga ara na subong sa ila posisyon kag kontrol. Ang importante da ang police response time. Ang pag-responder sa police bala wala na rason hindi ka ba din ka-responder kay nga at tag 2-3 ng patrol cars nyo taga-4 na. Kung may mga police assistance na nga kinanglanon ang publiko base malabutan pa siyam-siyam, hindi naman. Ara na, kompleto na mo sa salakyan. Lain nila kung damo salakyan, kulang gasolina. Una sa balita, una sa aksyon. Muna problema kung isa mong damo ka salakyan, pero gasolina, nahot man lang. Muna ang problema. May mga allowance man na may mga gas allowance man na ang aton nga makapulisan kaya may ara man sila budget intended para sa ilang fuel balik sa tutuon na bla ang fuel o gasolina sa aton nga mga police station kulang gid tamo may mga good Samaritan na gani ang nagabuli sa aton kapulisan ang mga taga MBCCI gahatag gas coupon day Mr. Chuwanio mga taga MBCCI nga panagtag ni sila gas coupon para sa mga patrol cars sa napulo ka mga police station diri sa syudad sang Bacolod. Sa totoo lang kulang gid gasolina mo ang aton nga mga patrol cars. Kabay pa tani nga taga madugang-dugangan pa ni Mayor Bing no ang gas ang budget sa gas sa aton nga mga police station sa syudad sang Bacolod pwede na Mayor Bing nga madugang-dugangan ta ang gas allocation sa aton nga mga police station way labot sa budget niya sa nasyonal
pagtupa niya sa region, puwerte na ang katingay sa namong. Tigon na makabot niya sa Alabtan, gamay na lang. Oh. Ani ang budget bala tani para sa kada police station bala, city man o municipal police station, dapat tani hindi niya mag-agi si region, no? Dapat balalin sa Camp Crame, rekta na lang niya sa police station concern. Kaya kung iagi mo da sa Pro-6, ay sus, believe me, may kung may takabalo, kag bayo kung wala taging sugiran sa makilala, tada, ang katingay da, puwerte, sang budget, igo magabot niya sa municipal o city police station, ay gamay na lang tana, kaya ginakatan pa nila. May mga bulubuaya pa lang nga nabilin sa Pro-6, how? Inaya realidad na, kaya kadamo sa mga mataas ko pisa nga nagapanugid sa aton. In fact, natabo ni gani daw nagligad ng mga tinuig na nakibot ang halos tanan nga hepe. Bisan diri sa Bacolod. No. Bisan diri tanan ang pulok ang mga police station diri sa Bacolod. Nagligad ka tuig nakibot na. Kaya wala sila ma-expectar nga amo ni kadako ang batonon nila sa ilang bulig sa sa Camp Crame. Kaya kuno sa una gamay na nabilin mong amage pa na sa region, ko pa sila gamay na lang. Nakibot sila nagligad ng mga tinuwi, nagligad ng mga binulan lang, last year lang. Nakibot sila kamo ni kadako gali. Kaya may direktiba sad to nga ang budget ga intended sa city o municipal police station from Camp Crame, hindi niya mag-agi sa Police Regional Office 6, kundi marekta niya sa concern nga police station, city man o municipal. Dito halos ang mga station commander nakibot niya ay amo ni gali kadakong matunon ta. Sa tugtuod lang kon fair lang abe, wala lang katinganay. Amo ni gali kadako ang batunon ta. Sa mismo nga mga hepe nakibot. Ay mayo gali dako ni batunon ta kon ang budget alin sa Camp Crame marekta sa city o municipal police station, no? Kaya kumagi pa sa Pro-6 ang labanay. Ang labanay porte. Oh, ang labanay porte. Grabe, no? Sila mismo nga mga hepe nakibot. Ay, amo ni gali kadakong batunon ta kada bulan. Kon fair and square lang abi, wala lang abi labo. Ang term labo mo. May kung labo na blati, kusa hatok-hatok. ang mabilin gamay na lang. Ay, oo. Sabagay, ang red tip sa gobyerno, hindi mo ganyan mapaiway, no? Ang kinawatay bla, natawag bla. Hindi parang kahanay, yung istorya na. Ang kinawatay sa gobyerno, hindi mo ganyan madula. Believe me. Oh. Bureau of Custom, DPWH, Department of Health, DepEd. Amo ng mga ahensya sa gobyerno nga kung kinawatay lang ang paghambalan, ara gid sa top 5. Labo, hindi yan labo, atok-atok. Nanadugin tok-tok. Oh. Ara tayong mga kinawatay nga porte. Department of Agriculture, DepEd, DOH, DPWH, Bureau of Custom, ano pa? Sa LTFRB, sa LTO, DOTR, pwera lang sa mayo, wait naman generalize, ha? May ara yung ara sa ihensya sa gobyerno nga tutuod ng serbisyo, bla. Okay mo lang na mag-kwan? Okay mo lang na buhin-buhin ka da, pero naman kulo kauti ka, bla. Hindi lang pag hakuma, hagukuma, no na parang time na siya, iblang daw ibon na lang tanan. Naigo bubuyan. Kung ikaw vampira, igo bubuyan ang tao ay nadugo.
Ginuubos pag suyop. Oh. Ano plastada da? Te, amo na nga. Kung kaysa ang kinaglanon sa dalom di, hindi na nila makuangid, hindi nila mabatsagan kag daw halos kompleto nilang budget within 1 month kay puwerte ang katanay da kag ang labanay. Oh. Ay ho. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Sa aton sila pagpangalagad, mga bisita man aton si Senator Ping Lacson. Sa aton sila nga pagpangalagad interview sa kay Senator Ping Lacson. Pagi sa aton sila nga DZRH. Project na si Action Del Salazar. Dugay-dugay sa sitwasyon sang Bacolod kontra Pico Pagambalan. Ano mga balita kabantayan dugay report gikan sa aton sila nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report gikan sa New Government Center ni Action Artay Hupon. Baklag nga mga basura sa Bacolod nahakot na sang IPM matapos gintukod ang complaint center sa DPS Task Force Basura. Dayo na ang monitoring kag paghatag sang warning sa publiko. Okay, sa complaint center sa DPS Task Force Basura. Baliw ka binambal sa mga driver sa IPM kung magkarga sila basura hindi pagtuduhan pagpunon kaya nag-aalawas nagkahulog sa dalan kawigit laway. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Tagsa ka Sabado, dalawin na ni Action Albing Graba, 3 ka NPA sa Negroso. Nagsungka sa aton nga mga otoridad. Sa balita nasyonal, DOH mag-isyo sang guidelines sa self-administered antigen test. Relax quarantine rules sa international visitors ginatun-ana sang DOH. DOH nagapangita sang volunteer para sa pagbakuna sa mga kabataan. Sa piya kabayan madamo nga riyon, ginamonitor kasunod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19. Di siguro isa na din ginamonitor ang Region 6. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Check na si Action Del Salazar. Traffic situation sa syudad sang Bacolod. Action Dale, may hapon, happy weekend! Yes, Action Erica, may hapon, happy weekend sa atong mga ka-action. Happy gid kay Mayo, ang atong sining panyempo sa Sabado. Abi ko mayo ang tsanta. Mayo. Garagook pa. Garagook. Tiyari pati di bibilin pati sa birthday ni Action Boy Duran, no? Happy birthday kay Action Boy. Birthday sa mo ni Action Boy Duran? Yes, kada mo subong sa nagapalambot sang pagtanamyaw si Oo. Action Erica. Pagkaon dito, may pinimubos babaw diyo. Ara pa, sa pa na boss? Basta pa na di. Basta pwede ka kung daw may chimpo, kalit-kalit ka lang di. Pwede pa na mainit ang May bilin. lechon pa di bili, no? Lechon taksir, ihanda ang Ba, lechon. dapat paluto ba pa sa Jumari ba? Napulo na gura. Magahimo sa gani. Agi mo sa Kuha na sa nagapang-make up na sa kapamulbos. Ready to go na? Dugay-dugay. Urit na. Kaya dalan-dalan na siya kasi nagkapanaog. Alas 5 na urit na ni mong. Kung sa Tagala City, sa kapanaog di. Gakalit sa sang kwan. Sang YouTube. Sang signal. Sa wifi. Wifi, Hindi mo muna kasama mga kalingawan, Action Erica. Gani. Ay na, ano na yung shopping lasaling salakyan nga daw ka. Gano sa? Dumatik over pa siya. Bunggo daw ka si Kwao, yung nga sining direction, Action Erica. Pagkita kasi kaguro nga bungguan ni Papangay. Ito fully charged na daan. Nagka-recharge si Papang. Kondisyon na sa Papang. Gani man. Nagligan na nga adlaw di, lupot kami na. Pisngo na. Gani man. Ang katapat naman lang gali, kuan gali. Ano? Ang katapat naman lang gali ng... Paita. Ha? Paita. Hindi. Bakit mo yung malawlaban? Hindi. Ang katapat na gali, kuan ng aros kaldo. Aros kaldo. Sa may Rizal Lacson daw. Sa may M. No, na. Abi ko Kada puli namon ko gabi, kami ni Action An, gahapit kami namong. Ay. Duwa o tatlo kagabi ito nga sa sako among napit-lapit da. Ati, ang mga
na ang sabat. Nakakas sa gurong iya problema. nga kwan, iya gurong sa panlakit lawas kag daw gina pagnawan sa. Kasi po ang hangin. Tigwa sa hangin ni kaon sa kaldo mo. Na, hindi ka ginalagaw sa damulot son. Oo. Di bantayan na naman ni Boss. Basta Ay hindi, bagaon sa litson. Damo kaon yung litson kina. Dahil tamo-tamo, doon nakatatlo to sa aping. Ba, ati condition na nasa. Amo na, Condition na. subong fully charged. Fully Kumbaga, charged na si Papang. Energetic, si Papang subong Oo. actionary. Kay preparado siya, kay masibla kami mga dalag ko, mga balita. Or at least, Kung siya taga pangamuyo na sa. Ay ba? Nga pangamuyo sa may balita. May balita. Ibang nga pulis nga pangamuyo ka wala balita. Sige pangamuyo nga kabaya pa may balita. Ay, hindi ba na? Mga good news na. Kasi mga good news nila sa mga bad news actionary ka. Para at least lino ang atong sining weekend subong 2022. Gani. Sin subong damo ginatrang kaso ti mga bad news na. Ti subong mas mayo nga i-attract natin ang good news sa action na Eric, no? So, subong naglibot ang patawa action Eric mula sa bayan sang East, no? Sang siyudad sa Macote sa circumferential. Mabulubat sa Gandaria ang moderator heavy traffic action Eric, especially nga diri sa area sang circumferential going north na direction na may pinapadali ka mga roadworks na ginapatigayon ng DPWH kag padayon na inasining nga pagtrabaho sa portion sang dalan diri sa malapit sa mga fast food chain diri sa may dalan circumferential action na Erika sa pagpadulong sang patrol dito sa Bacolod Government Center. Damo to mga kabataan sa action Erika nagampang sa playground. Ay to. Dira sa may likod sang NGC. Nakamas man. Ang iban ti hindi gid malikawan nga walay. Ay to. Doon naga-enjoy na gid action Erika. Kaya supposedly katuan namon taning sa diri ka mga nagarally pero ambot kung subuning nga hapon or kahapon o ano ni nga PETSEM, mga mga unvaccinated na mga individual. Doon nagrally ang ginsan ko dahil na namuning mga individual pero wala na sila nangunabtan. Why na to sila pagkadto mo? Why na? Why na? Na-pull out to Why sila? na kag wala na ibaluan kung kagina sa ngaga, kaya sang hapon. Ano ni sila? O kahapon. Amo ni mga individual nga ti gusto nila tagas ang diretso nga tao bala kung magpabakuna o kung hindi. No? Kahit ti ambot ano ning ilang kausa actionary ka. Anong kausa nilang ang gobyerno? Dumapatay na sang baka-baka nga ang tanan na mabakunaan tapos sila daw manawagan pag mahamba sila nga tagaan sila ligwa? Amo man gani, Ay, ang mga may uyat sila sa actionary diri nga mga tinaga o mga signage. Gani. Nga ti amo na bala nga do hindi nila luwas ang mandatory nga vaccination. Kaya mo na sila bala nga ti respetohon sang gobyerno ang ila desisyon. Pero on the other hand, respetohon man nila ang gobyerno kung anong desisyon. Give and take mo na namong. Amo man gani actionary. Di ba? Nagrally diri sila di man nga may social distancing o galing mas lagi tayo makuha natin diri ang ilang sining spokesperson sang pahayag regarding Gani? sila sining ginapakigbato man actionary nga ti kalabanan diri sila mga unvaccinated. Kaya mo lang subo-subo actionary nga grabe ng kampanya sang gobyerno pero iban na hindi gidya mapilit o mapangabay nga magbulig pagi sa pagpabakuna kontra COVID-19. Nagyan respeto taman nila desisyon kung ano man yung ila pagpati sa bakuna. Pero on the other hand, sa nasiling ko na again, respeto man nila kung anong desisyon sa gobyerno Tingnan mo yung mga tika-actionary, damo pa ni ma-influensyahan nila. Tuod na. Damo pa ni ma-influensyahan nila actionary, kaya pero subong nagating katang malocate ang ining grupo, kag kung ano ba nila sining pahayag, kag tinutuyo man sa pagkatipon diri sa may Bacolod Government Center para sila sining panawagan regarding sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno actionary ka. Ginano to sila nga halaw lang sila. Hopefully hindi lang sila matapikan sa COVID-19 actionary kaya wala ang basol ibalik man sa gobyerno sa ulihi. Samtang sa patayo natin na paglibot sa sang patrol action Erika, diri sa may dalan Lacson, sa matubangan nila sa mga McDo, mga KFC, di ba sa una may mga barrel action Eric na mga barrier? Subong wala da. Pwede ka di ka left turn kung nalin ikaw sa may 6th Street. Pwede ka na diri ka left turn action Eric, kalin sa 6th Street, di ko ka going sa may south, going Lacson. Pero pati ka na daw nagligwa ka ng tawhay din, no? Nagligwa action Eric, nagligwa siya especially subong weekend. Kasi una sa Kapitol, probinsya Kapitol sa una dao, kung hapon na mo ni oras sa dilaw, pero gutok. Sa may mga barriers, pero sa una, subong kay Wai na, nagtawhay. Wai na nagtawhay. Correct. Ti
basi na kit alman siguro sa nga Bacolod Traffic Authority Office nga eksperimentohan tani nga kakso ng barrier. Oo, Basi pa lang magdigwa, no? Di paglabas ang patrol ng tiligwa. Ligwa man. Galing may harap ko siya naman daga pagkapasaway. Kusa ka pero gusto mo lang U-turn bla. Amal na problema man ko isa. Kasi ang iban nga mga driver, wala ba nagabat sa ganay kung kinanglan ng maglakat. Gani? Ang iban pinagusto man. Pinagusto lang. Kaya mo lang malilaksin na rin mo ati kung paisog-isog na kung sa dalan. Kung isog ka, titasi kaya makagawa. Galit yung problema, dahil dapat give and take man kung yara sa dalan ng action, Eric. Inaklas na lang nga palusoton mong isa para nga magligwa na lang. Hala, idustos pag ito para nga asta nga sa uli nga maginutok na. Oo, kaya ang baliban sa mga drivers, hindi ka ba nila pagbungguan, hindi ka mungguan, kasi parehas ka mo disgrasya. Wala usually actionary kung mga, mga driving lesson, wala ako daray ka sa mga driving lesson. Gani. Usually mo nang ginahambal sa mga saktor, mapaisag-isag na sinilip sa talante, ikaw dali una lakata. Pero subong na yung weekend observation actionary ka, ambot lang kung during weekdays, tawakay man bala, dira sa area sang dalan lakson, especially sa may tubangan dira sa Capitol Lagoon nga wala na dira ang barrier nga sadto lawig man mga binulan man nga ginapahamtang sa Bacolod Traffic Authority Office. Yes. Diri sa downtown area nagaulan di subong Mangustin. Abi ko ulan ka reality. Nagaulan sang Mangustin. Barato pero ito kilo sa Mangustin Dale. May ari 140, may 150. Depende kung sa kadlag ko, no? Depende kung diin pa ditang source actionary kay kundi mga talutam-is na munang mahal-mahal. Ang tamis, anong lugar raw? Concepcion. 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 Talisay. Subong ka mo sa buong dirisan Mangustin, no? Ini ba mga di tricycle nga nagabaligya nga nagkasaylo lang actionary kundi ng damong nga tawo. At ang iban na may ara sa mga gagmay nga blue basket kag blue pongko diri sa may kilid no sa downtown area sang syudad sang Bacolod Action, Eric. Mula do kadako sa Mangustin, isa mo kilo pila lang kabilog. Pero ang liso do kadagmay. Damol bipanit. Damol panit. Pero maning makabing ngati ang mabla healthy action, Eric, nga prutas. Kaya kung sabagay ang mga panit ako siya na may iba nang ginalaga. Mayara na ang iba niya. Double purpose bla ka no mangunod tapos ang panit ihagwasan kag ipabukalan. Iba nila. Servitubi. Do ginatsaan nila. Servitubi. Pero bulong na eh. Bulong. Ay, portina. Kay amanax na nakisuriba sa mga bulong-bulong, mga herbal tea sa mga ingredients. Gani. Ining mangustin. Pero may mangustin actually nga may mayara bala tamis tapos do medyo aslom. Do nagasamo-samo walang palabor. Ang tamis kag aslom? Do gagaw-agaw? Hindi, do gagaw. Sa isa lang nga kaliso, sa isa lang bala ka prutas. Nga mayara portion ng tamis, tapos may portion nga do ka aslom. Sa naman sa sa alang-alang nga pagkuha naman? Ang bata kay do wala lang do kung sa base sa variety lang giniman guro. Base positive reaction. Hindi ba may raya mangustin ka do halos pakanon mo tanan tamis no? Tamis kag wala sang liso. Wala liso, seedless. Marami nga mangustin nga ang isa ka liso tapos ang the rest wala. Amo na sa observation natin ng Sonerica. May raya iba niya nga do halos tanan liso na lang no? Tisubong amo ning bakal sa sining padiempo actionary kay ti amo block kung nagaloko ka, kung nagatrangkaso ka, then ginabira prutas. Namin na sa no? Mga healthy prutas paratis balik-balik man ang imo sining energy actionary ka. Pero pagkanon taguro si GM mangustin ay. Kaya galain matsag ni GM mo? Alam na nagratag do SM. Ay, huwag no? Ang bida balang B. Oo, no? Ano ko yun? Biro na. Namin na do makasao man na actionary ka. Kasi nga vitamin namin na do. Alam lang kung malagtupa pa lang, malagabot pa lang sa itrang kaso. Kung inuman mo ni, ito basi pa lang, ma-back out siya. Ma-back out siya? Ma-back out siya. Sige nga daw, grabe ang dipensaya Basi mo, sa wala magsulong. Sige daw ka didili sa dipensaya, daw hindi ko kasarang. Nga ma-withdraw, tanay withdraw. Amo lang mga at least kung
tsaga mo na nga dumana siya, pangaman ka na. Correct. Kaya bisan, alaga, double dose. Duwa na ka vitamin C capsule, ginainom ka dahil lang, kasi malatnan ka tayo, madutlan ka vaccinary ka, ang may banti, 3, ang vitamin C. Okay na lang magtumar ka vitamin C nga tagtatlo? Okay sa isa kadlaw? Okay na may sa last time nakapangayo ko na konsulta sa isa Kay doktor. total vitamin C mo na, no? Pampabaskog resistance. Di okay na ko no din sa doktor? Okay na, Eric. Ang ibang gani gin-advise, it's either 2 or 3. Especially subong COVID-19 pandemic. Depende na kung may budget ka doon, okay gina. Pamahaw, panyaga, panyapo, no? Pero kung Dopigado? Kung pigado at isa doon, okay. Pero kung pwede mo isa, pero extra careful lang. Gani. Kaya bisan ka ng gobernador at national wala man nakaluwas bala sa COVID-19 virus actionary ka. Ang mga lang bali lang hindi tanan nga resulta sang antigen test actionary amo gina siya ang resulta, no? Kaya para sa kay Governor Bong Lacson nga dito nag-negative na siya sa antigen test. Pero nag-positive siya sa RT-PCR test actionary. Kaya mo lang golden standard, no, sa pag-detect ka sang COVID-19 virus. So, get well soon kay Governor Bong Lacson. Kag dasig na. Dasig na yan. Importante ito fully vaccinated man ang gobernador. Kag ginatutukan man kagin ang motor in kaso din man nga may mga symptoms nga mabatsyagan actionary ka. So far, dito sa may syudad sang Bacolod Action, Eric, tulataw kayo dito ang nakasang traffic dito sa bahin sang downtown area. First dito subong, itong siling mga traffic enforcers subong weekend. Damo dito subong nagatululuhaw naman ng mga coffee shops sa may downtown area, action Eric. Sa sining mga tinion, no? May mga new coffee shop, mga new businesses nga nagabukas. Walang patimaan. Sige, ang pag-venture man. In spite sa pandemic, no? In spite sa pandemic actually. May naga-venture gidya, no? May nagabukas gidya, no? Ang ibang diri. Ang term sila pasimpalad. Pasimpalad. Pasimpalad kay base pa lang mag-click pala. Correct. Especially nga noon taon na ito, mo gudong mga go-to area diri sa may syudad sa Bacolod Action, Eric. Ngati, pandemic man kung wala ang tao dito wala bala nagakaubos wala bala sang like kada weekend simba kuha diri sa may San Sebastian Cathedral ay iban nag-decide nga maglagaw mag-outing mga iban rin mag-shopping kag amo na action na kating iban rin nag-tinguha man nga magbukasan nga negosyo especially subog nga mga coffee shop na diri sa may syudad sa Bacolod Action Erika. Outing, shopping, kung damo ka kwarting Kung wala. Pahuwis mga Sleeping kung wala. Kung wala kang kwarting, home quarantine ka. Home quarantine ka. Kag ano ka lang online shopping para itiming nga mag-deliver nga sweldo. Timingan mo nga ang delivery, magabot ang sweldo para at least online shopping. At least safe actionary ka. Pero kasi may nag-online shopping actionary na nag-abot ang delivery. Kag wala inugbayad. Ako mo nang nga kag sakit-sakit actionary ka ngati malagabot ang imusin nga delivery ay do wala mo na tansya. Wala mo na tansya na nag-order kagaling malagabot wala gali inugbayad actionary ka. So mo nang pila ka mga observation report nga masalong ang patrol subong nga Sabado sang hapon. Ang action dahil sa lazama ka-action sa ring kaban sa pinansa. Laboton ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Action Day sa Lazar. There you have it, live report sa Patrol 2. Balikan talaga ron sa Action Day pag may time. May hapon dira sa kay Alexis Story. Musta ka da sa UK? Napangamusta mo sa sangya nga mga pamilya diri sa Valladolid kag sa Parañaque. Toto Alexis Wing Torres sang UK. Elizabeth Gamala mayong hapon. Dennis Nuestro. Jonaline Ninyal Di Crepito, tama lang si Manining, si Tatay Andy, Junjun Terso, Naimi Lin,
sang Bago City ay nakay-join na rin Ninyal Di Crepito. Uy, si Kagawad Glenn Burgos, ara siya. Wad, may hapon daw wada. Angela Gayondato Castillo, happy birthday, Action Boy Duran. Celine Holmes, ara sila. Ni Bergie Olpenda. Athea Kim, may hapon, Nayolin, mabasahan ni kayo, nasuli-suli. Bimo, Kristen Minyes Villalobos, may hapon, Alan Lowy Himutoya, Salinawon Kawayan, pamilya sa Bacolod, Hidlayan family, gamonitor man sa atong sininga pangalaga. Magbalik na ton mga report na gikas sa atong sininga patrolyo na reporters, plus ang atong interview sa DZRH kay Senator Ping Lacson, pagkatapos lang sa atong importante nga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19. Pabalik din sa tabalagan sa Action Report after an edition. Sabado nga presentation may hapon dala kay Ebony Botser sa Germany. Ginatamiyayo lang yung pamilya dila sa Banwa sa Morsha. Sa kay Fernando Incarnado ay hapon. Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin. Baudason si Mana. Saka naman ang gasolina. Big time oil price. Sa masunod ka si Mana, wala na yung tatyang sinakaay ka gasolina, do ikapat na nga si Mana ang pag sinakaay sang gatong.
Pilang presyo gasolina ang sakaya 1.45 hasta 1.55 kada litro. Samtang 180 tub 1.90 kada litro naman sang diesel. Allah. 2 kapiso, halos 2 kapiso ang saka sa diesel. Ang sa gasolina do halos 1.50 gid kada litro. Ang kerosene kada litro sakaya halin sa 1.55 hasta 1.65. Ay patay kang bata ka. Ari siya nakaayaman ka gatong daw wani niya sa lugar raw. Pakonsiluhan ka lang, panubuan na sinintimos, sakaan na tagpila ka pisos. Puwerte nga mga abilidad, no? Dali lang ito sa report ni Action Arcag ni Action Alvin. Ari sa linya nato ng DCRH, inibihap ni Senator Ping Lacson ang interview sa ato sa DCRH ang spokesperson ni Senator Ping Lacson nga si Congressman Ace Asidilio. Pagi sa DCRH, Manila. Congressman Ace Asidilio, sir. Magandang umaga po sa inyo, Congressman. Lakay, at magandang umaga din po sa inyong mga tagapakinig at ang mga nanonood po ng inyong live stream. Ano? Ayan, walang pinagbago. Matikas na matikas pa rin ang Congressman Ace. Tama po. Anyway, alam po namin na diyan kayo sa... Ayan, kasama natin si Sister L, Congressman, sir. Good morning po, Congressman, sir. Good morning. Ayan. Magandang umaga po. Magandang umaga. Bilang spokesman ng Partido Reforma, Congressman Ace, alam po namin na kayo ay talagang laban sa korupsyon. At siyempre, alam po niyo ang dami natin mga issue ngayon, ha? Abay, kasi kulang-kulang isang buwan na lamang, campaign season na talagang mainit na mainit po ang away politika. Maging sa mga lokal na pamahalaan, gaya na lamang nitong, yun nangyari sa Pasig City, ha? Maanghang po ang banata ngayon ni Vice Mayor Caroncio Bernardo laban sa kanilang mayor, si Mayor Vico Soto, ha? Ayan, anya puro palabas lang daw ang alkalde. Ayan, sa mga ganitong klase ng mga politika, Congressman Ace Asidilio, ha? Ano ang masasabi po niyo bilang spokesman ng Partido Reforma? Dalawang punto po, Lakay, no? Unang-una po, ang patakaran po ng ating dalawang tumatakbo na si Ping Lacson bilang Pangulo at Tito Soto bilang Vice Presidente, ini-elevate po nila yung sinasawag nating yung diskurso. Kahit na tayo ay nasa larangan ng politika, dapat po hindi natin pairalin ang bato-bato ng putik at kundi sa halip dapat issue at mga problema ang pinag-uusapan. Yun po yung unang punto. Sa pangalawang punto po, ako po ay isang residente ng Pasig City at ako po ay mismo unang pabubulaanan po yung sinasabi, no? Mawalang galang na po sa ating Vice Mayor, no? Hindi po puro palabas ang ating Mayor Vico Soto. Sabi ko nga po, I have been a resident of Pasig City for the last 6 years. I have lived in 4 other cities sa Lakay, no? At dito lang po ako nakatanggap, no? Sabi nga nila dati, ang binibigyan lang po ng ayuda ay yung nangangailangan. Dito po sa Pasig, yung humihingi at saka yung hindi nangangailangan, pareho pong nabigyan ng ayuda. Sa unang-unang pagkakataon po sa buhay ko, no? I have lived, sabi ko nga, sa 5 syudad po. Ngayon ko lang nasubukan nung tumira po ako dito sa lungsod ng Pasig. At wala naman pong siningle out na pamilya doon po sa sa pagpupula ni Mayor Vico doon sa flag raising ceremony. So again, if I go back to my first point po, ang paanyaya ko hindi lamang dito sa Pasig kundi sa iba't ibang local government units, yun pong panawagan ng aking dalawang kandidato. Na i-elevate natin ang diskurso, pag-usapan ho natin yung mga problema at issue, hindi yung mga personalidad at hindi ho yung pagbabato ng putik yung ating inaatupag. Ang madalas yung mensahe, Congressman Ace Asidilio, sir, sa inyong partido, ha, sa ating mga kababayan, ay na kontra magnanakaw ay napapanahon ngayon. Nitong ilang araw lamang, hinuli isang 80 years old na si Lolo Narding Flores sa Pangasinan.
dahil sa pagnanakaw ng mangga. Ayan na. Napakawalan na po kahapon yung matanda matapos magpiyansa. Ayan na. May mga impormasyon ba kayo sa pangyari ito sa nakarating sa inyong grupo, Congressman Ace? Tama po yan, Lakay. No? Mismong si Senator Ping Lacson po ay nagbigay ng kanyang personal na atensyon at inalam niya po talaga kung ano po ang nangyari dyan. Sa atin pong nakalap na impormasyon through the Office of the Senator, no? Dalawa po ang biktima natin dito, Lakay. Hindi po na lingid po sa kaalaman ng karamihan, hindi naman po natin kinukonsinti ang ginawa ni Lolo Narding, no? Kasi meron po talagang asunto sa kanya, meron po talagang kaso na inihain, kaya po siya nakulong. Pero ang hindi po natin alalaman dito, meron pong naging pangalawang biktima. Ayan po ay si Robert Hong. Yun pong pumalit kay Lolo Narding na caretaker. Kasi po dahil dito ay nabash po siya dahil sa isyong ito. Hindi na po siya makapaghanap buhay at bagkos siya po ay naging biktima 2 times over. Na-biktima po siya ng bashing at online threats po. Marami po ang nag-threaten na sa kanyang buhay. At the same time dahil nga po siya ay natatakot na sa mga threats na ito, siya po ay nagtatago ngayon. At buti po pinaunlakan niya yung staff po ni Sir Ping, no? Para po alamin ang kanyang kalagayan. Yun nga po, siya ay nangangamba sa kanyang buhay dahil unfortunately ito pong paghahayag ng Asingan na PNP nagdulot ng sakit ng ulo at takot kay Robert Hong. So ang gusto po nating dito ipaalam, bagamat hindi kinukonsinti po ang mga katulad nitong gawain na kung saan yung pong mangga ay ninakaw at binenta ng taong hindi nagmamay-ari nito, gusto rin po nating ipaalam na ang gusto pong maintindihan ni Sir Ping ng ating taong bayan ay yung konteksto ng pangyayaring ito. Kung saan ang mga katulad ni Lolo Narding na nagkasala sa na kung tutuusin hindi ho ganong kalakihang halaga. Nandyan po ang mga malalaking isda na sinasabi natin na ang limpak-limpak na salapi ang ninanakaw, ngunit sikat at patuloy na malaya sa ating lipunan. So, kumbaga, meron pong double standard na tinatawag ng hustisya. Yung nga ang susunod ng tanong sa Congressman Ace Asidilio, ayan sa inyong partido Reforma, anong klase po ng pagnanakaw ang hahabulin po ninyo? Ang gusto po nating habulin dito, hindi lang po pagnanakaw in the classic sense, yung pagnanakaw ng pera o ng pag-aari ng ibang tao. Ang pagnanakaw po yung komprehensibo ang gusto nating i-address. Yung hindi lang po nagnanakaw sa kaban ng bayan, o hindi nagnanakaw ng kinabukasan ng ating kabataan, at yung nagnanakaw po ng buhay ng ating ng mga kababayan. Kasi po yung pagnanakaw sa kaban ng bayan, hindi lang po pera ang nawawala sa ating taong bayan, kundi po ang oportunidad ng gobyerno para putustusan ng mga programa na sana'y mag-aangat sa antas ng buhay ng ating mga kababayan. Yung pong kinabukasan ng ating kabataan na nalalagay sa kaalanganin dahil hindi po sila nabibigyan ng mga oportunidad na dapat po isa ang gobyerno sa nagbibigay sa kanila. So ang dito, ang gusto pong ilunsad ni Senator Ping Lacson kung siya po'y papalarin maging Pangulo, Lakay, no? Ayan, ano ba yung mga plataforma na yung ipatutupad kung maging Pangulo si Senator Ping para isulong ang kampanyang anti-corruption, Congressman Asidilio, sir? Kaya po nang sinabi na niya dati, ito po ang tinatawag niyang leadership by example. Ano pong ibig sabihin nito? Kung ang Pangulo mismo, unang-una, ihahayag niya ang kanyang salin, ito lamang po ang kabuuan ng kanyang pag-aari at ng kanyang salapi at ng kanyang pamilya. It tells everyone na kung siya po yayaman sa katapusan ng kanyang termino, siya po ay kumbaga naging corrupt. So papakita niya po yan na hindi niya gagawin yan sa kanyang termino. Pangalawa po, bukod sa paglalahad ng salin, he will also show an example of
many of those yung mga nakakalaya pa dyan, mga hindi pa nakakasuhan ng mga malalaking isda. Yan po ang tinatawag na setting the tone at the top. Yun pong mga ahensya at yung pong mga sangay ng gobyerno na kung saan nandun po ang mga malalaki nating magnanakaw, mga kriminal, dapat po sampulan po yan. By setting the tone at the top, pinapaalam po natin na hindi po kinukonsinti ng administrasyong Lacson ang sino man at kung ang anumang ginagawa na makakasira po sa ating lipunan at yan po at kung yan po ay labag sa ating batas. Kaya sabi nga natin, ito pong nangyari kay Lolo Nardig, isa pong ehemplo ng double standard ng hustisya dito sa ating bayan. Ayan, Congressman Asedillo, ayan, maganda po yung inihanin yung plataforma sa Partido Reforma. Meron na po ba kayong napupuso mga cabinet members naman na magtutuloy-tuloy sa mga anti-corruption advocacies? Kung kayo po ay suswertehin, ang Senator Ping Lacson ay manalo? Kung maging Pangulo po si Senator Ping Lacson, ang isa po sa mga naging pahayag niya dati, may mga nakatrabaho po siya sa dati pong administrasyon ni Pangulong Noynoy Aquino, na nagustuhan niya po ang performance at nakitaan niya po ng malinis na serbisyo. Babalikan niya po itong mga dating colleagues niya sa gabinete ni President Pinoy. At the same time mayroon po siyang sinasabi na tatlong qualities na ini-expect niya sa sarili niya at sa kanyang katandem na si Tito Soto, na ini-expect din po niya sa mga magiging potential candidates for office. Ano po ito? Yun po ang kakayahan, nandiyan po ang katapangan at ang katapatan. So, itong tatlong kalidad na ito na gusto niya pong maging ehemplo sa kanya at sa kanyang katandem, gusto niya pong makita sa kanyang mga magiging appointees po. Marami po ngayon na lumalabas na pangalan, may mga nabanggit na po siya. But right now, I'm not at liberty to say all of them kasi yun nga po, wala naman po tayong formal na proseso na nakonsulta natin po itong lahat. But some of these people who are supporting also his candidacy ay nagpakita na po ng dati nilang kalidad sa pagsiservisyo. Gaya po ni dating BIR Commissioner Kim Hinares. Okay. I'm sure magkakaroon po siya ng prominent role doon sa economic team ni future President Ping Lacson, Lakay. Okay, Congressman Ace, maraming salamat po at magandang umaga po sa inyo. Good luck sa mga taga-Partido Reforma at kay Senator Ping Lacson. Thank you. Maraming salamat po, Lakay, at Sister Stella L. At magandang umaga po sa ating lahat. Thank you very much po. Mahabigan na Congressman Ace Asedillo ng Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, si Congressman Ace Asedillo, ang spokesman or spokesperson ni Senator Ping Lacson ang nagapapili sa pagka-presidente. Sige, aras sa dahon tag ng mga report na gika sa aton sini nga mga Patrol Unit reporters before sa aton sini commercial break. Unahon ta report ni Action Art Hupon, backlog nga mga basura sa Bacolod. Nahakot na sang IPM. Matapos gintukod ang complaint center sa DPS Task Force Basura, padayo na ang monitoring kag paghatag sang warning sa publiko. Action Art Hupon, line number 3 sa report. Action Art may hapon. Dili na nay? Di na noy? Ara na sa? Action Art, may hapon? Art? Kaya gina-adjust pa ni... nan. Okay na, Section Art? Nang napanumbok pa na ba? Hindi na mo nagpanumbok po, ha? Sige. Dali na, gina-adjust na sige. Dali, Action Art tayo po. Batsak mo lang si Mubla, Jodo Bagwan, nung karadugay, karadi pro. Buti ka karo sa Mindanao. Action Art ba yung hapon? Apo Lakay. Kaya ko galakay. Galakay, rek na ko si mo, hindi pa ko sulod. Gani.
ang balita mo, Apulakay, Oh. parte sa basura ni. Ang basura, baw. Basura. Amo na ang isa sa mga latest update subong kay siling diri ni Task Force Basura Action Officer Wilfredo Taba Jolingo. Baw? Ang tanan nga mga backlog balasang New Year pa to, kag pag-igo ni Undoy, kung dito po damo ito nga pinanawag gaway makolekta, Oo. ati subong way na to, natapos na. Good. Man nag-double time ang IPM, bali naglabot kami sila 100 trips a day action Eric ang record nila mo. Mm. Di siling diri ni Tabadyo Linggo, siling ati okay na nasubong. Matapos ka nag-set up sila sang action center dira sa bahin sang Department of Public Services, DPS. May ara dira sang cellphone or landline number nga pwede mo tawagan kung may reklamo ka and outright kinapadalaan sang IPM sang ila siling nga garbage truck. Good. Amo ring reason nga siling niya zero backlog na kita, magluwas lang siling mga ulihi bala yung nagaula nga mo pa na subong problema nila ka kinaremind gid ang public kay siling nga may ara gid na pasaway nga bisan tapos na ang tempo o kon schedule sa paggawa sa basura. Ang iba na mo yung pagpagawa nila, ginaukay kay ido mo nagalalakta. Kay siling diri ni Jolingo, amo na subong ang ginahimo na sa iya siling nga team, nga nagalibot, kag nagapang-apprehend. Actually, hindi pag-apprehension, bala kung tawag ko na sa Eric. Kaya ang ginahimo nila, warning palang subong sa madakpan. Ang lain pagid kay may arang ini subdivision, nga nagasuhol lang sa mga tricycle, mga nagatricycle. Nga mo na yung mga nagatricycle, ang nagahaboy sa basura. Di pwede pa si Jolingo, bapati absent gabay lang. Karoon na lang guro sa kwan sa firing line ni Action Brian. Sir Taba, karoon na lang ko no. Pagkatari ba tagaan ni Sir Taba Jolingo, blang ni mga karga man basura, blang nga nagkakawigits, dalam, blang action art, blang. Di mayo na kina-inform mo kita kay nagigad, why pa na siya na pabalo na ton. Kasi pag umalang yung task force basura mo. May number kada niya sa ilan na hotline, ha? Sa siya na naghambal kay inakwaon ko bla karon. Okay, kakwalan karon kay mga kusimo kay dapat siya niya kay siya niya ma-inform sa IPM. Gane. May gini. DPS lang na yung number ginatag niya mo. Oo. Di ang IPM niya siya ginadirekta mambal to. Siya na lang ang balonta. Oo, it's lang tawagan ta para nga klaro. Sir Taba. Oo. Monitor sa imo. Kay kung sabla ko gabi mo puli ko bo ara yung basura nga sinako ka pinastik sa tunga dalan ka. Aling sa old airport pagkatos tangob gido. Ginawigit nila hungod? Hindi ba guro wigit guro na sobra guro nga karga blang nga ginapalit ka hangin. Kung kasakay ka sa motor nga isanon ka nga siglaga mo kung ba si makayasan ka blang mo ba si kung ano yung tunga dalan bla. Gani man. Ikaw pa yung paugon nila nga way ganay madukad sa mamaw hindi. Sa basura. Nalok sa mamaw po ang driver ko si ninyo. Manlok sa mamaw. Mama, yan ang luka niya. Ha? Mama. Ay, mama. Lain. Pertisiyado ba? Sige. Anyway, kaya mo na, no? Ang pinagkama-update ikan sa Bacolod City Hall. Action at tayo hupon mga kakson din ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Karon ang interview ni Action Art kay Taba Jolingo sa firing line ni Action Brian Murden. Dapat tagaan mo ni Action sang ni Sir Taba ni blang kakawigit nga mga basura nga sobra karga sa makuamla IPM la kay kada simana yung magpuli ko wag kaya yung ara kaya permi sa tunga dalan kakawigit basura. Sige. Si Action Alvin Grabara pa sa line number 3 na ka-standby sa Nokpo ni pagsungka sang tatlo NPA sa Negroso sa atong otoridad. Line number 3 Action Alvin may hapon. Maayong hapon sa imo Aksyon, Eric. Tatlo ka mga miyembro sa New People's Army sa isla sang Negros ang nag-surrender sa mga otoridad sa sulod gid lamang sang isa ka semana. Sa interview sang Action Radio Bacolod kay Philippine Army 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte, January 19,
kadungan sa paglubong kay Arnold Suerte alias Ka Anton, nag-surrender sa 94th Infantry Battalion sa Barangay Tambo, Banwasang Ayungon, ining si Samson Onestillo alias Ka Dener. Si Ka Dener aksyon na Eric isa ka aktibo nga miyembro sang Communist Terrorist Group kag squad leader sang Central Negros Front 2 kag antes sang iya sini nga pag-surrender. Siya aksyon na Eric ang aktibo nga imbulbado sa mga propaganda kag pag-recruit sa mga hinterlands sang Binalbagan, Himamaylan kag Kabankalan. Nausad tong January 17, nagsurrender man sa 79th Infantry Battalion ining mag-asawa kag ginakabig nga high-ranking NPA sa Northern Negros. Sunod diri kay pasaporte ining mag-asawa ang ginpakilala lamang sa pangalan nga alias Ka Bruno kag alias Ka Mary. Now si Ka Bruno aksyon na Eric ang ginakilala nga political instructor samtang ang asawa sini isa man ka educational instructor sang nadismantol nga Northern Negros Front. Hungod nga wala ginhatag ni pasaporte ang pangalan sa mag-asawa para sa ila seguridad, samtang ginaproseso pa ang ila mga papeles. Sa revelasyon aksyon Eric sining mga surrenderi, ginpahayag ni pasaporte sanday Ka Dener, Ka Bruno kag Ka Mary lunsay biktima sang sala nga promesa sang ila partido kag nakapuya na sa pagpalagyo kag pagpanago sa mga kabukiran. Ari ang pahayag ni Brigadier General Pasaporte. Gintago pa naman ang true name niya after coordination with the 79th Infantry Battalion dahil tungod nga may mga follow-up operations with inline doon sa ilang mga revelation. So, duwan isa si Bruno, daw po political instructor nila and ang iasawa, si Ka Mary, member ng educational staff nila So, sa siling ko, nakapag-decide man yung mag-asawa ni nga updo na nilang ila linya kagangot sa CTP-NPA tungod sa nga nagdamo na nakabudlayan, abuses, leadership nga problema, though amo na nga ginatubang and permila sila undaran. That is why nga nakapangita sila sa oportunidad, nakaangot sila sa atong tropa, 79th Infantry Battalion. Ako na-advise dito sa JAPI Committee, Joint PNP Committee, nga in charge din sa pag-validate kung tama ang membership nila. So, i-validate na sa atong intel community and they will be given certificate. Atong sila i-enroll sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program para mabilis na pagbabuligan sila sa pagbalik sa tama. And then, a day after, aragi ako isa ka-active member ka NPA, nag-surrender voluntarily. May siyempre, naging buligan man may nag-tie up man sa iyang mga officials dito sa Central Negros area sa Mayungon. So, nag-surrender ni sa 94th Infantry Battalion. So, magyapon ang false promises, ang kagutom, kag ang katapoy, nga sige lang sila transfer in one place to another. So, amo din nagtulak sa iya. Kag ang ginpromisa. So, kung tanaw naton ang ining nag-surrender lately nga tatlo, so amo gid biktima gid sila sang deception kag recruitment sang CPP-NPA. Ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kit Aksyon Alvin Graba. Gusto ko pa, chimpo ko lang nawa. Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Liwat ini magatakop, balik ini Lunes. Ato sila nga mapatrol ang unit report sa action nga nagpalagay karong hapon Action Alvin Graba, Action Artay Hupon, Dale Sarasara kato kabinuto, Action Papagnisyon Tahom. Bantayan ang mga labas kag dugang nga mga aksyon balita sa Action Firing Line ni Action Brian Murder. Opo din sa tabang technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Joe Macairan, back up din sa itong IT expert, Action JM Baikin, transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, broadcast engineer Edward Balico.
Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinebaya, ang regular anchorman sa silinga palatuntunan, kita karon Action Light Patrol, las 9:30, tub-tub, alas 11. Standby na sa masagong programa, Action Balita Evening Edition with Action and Defensor. Happy weekend! Ako naman si Action Eric Magbanwa, mga kaakson sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa aming balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.